小学生のためのよくわかる英検3級合格ドリル、いろんな呼び名を覚えよう2。 prize, prize,賞、Win first prize. 一等賞を取る、tournament, tournament, トーナメント、Win the tennis tournament. テニスのトーナメントで優勝する、speech, speech, スピーチ、演説、Make a speech. スピーチをする、winner, winner, 勝利者、優勝者、The winner of the contest. コンテストの優勝者、vacation, vacation, 休暇、休み、Take a vacation. 休暇を取る、university, university, 大学、Study at a university. 大学で学ぶ、project, project, 計画、事業、Join a space project. 宇宙計画に参加する、schedule, schedule, スケジュール、Check my schedule. 自分のスケジュールを確認する、reason, reason, 理由、Tell two reasons. 理由を2つ話す、space, space, 宇宙、空間、
Learn about space. 宇宙について学ぶ。Stomachache. Stomachache. 腹痛、胃痛。Have a bad stomachache. ひどい腹痛がする。Tourist. Tourist. 観光客、旅行客。Tourists from different countries. さまざまな国から来た観光客。